akeu lo shikimthi ani. Süna dukhudo hipau lo ghi küpülümi khije no pututa kibo hekütsü pesü no Alhou she mla ani keno Alhou no ni kukuhomi kümtsü kümgha tsüpeni. Ningu alephe Alhou akishe tsünikeu, ale akikihi 298. Ale akikihi 298. Shikimthi keu aki qheu pesü no kha akeu lo tsü ani. Alhou no atukhudo akiviu pesü ningu kümtsü kümgha tsü no, 2020 ghilekhi tugha khani atughu lo itaghi ningu pelo no ghi Alhou tsa chulukipu tukhudo tsüke. Alhou shikimthi nino lo, shikimthi keu aki qheu pesü, New Reverend S. Vito Shesu, Senior Pastor, eno staff mi kümtsa mla kha kemi kümtsü lo tsülo ani. Ishi kükümgha tsala hipau, ipelo no ghi Alhou shepe shilukipu tukhudo kümgha tsüke. Süna ningu Alhou tsa küksa chinekto akeu ye, Galatian mi akedo 6, ajo 7 eno 8 lo akeu. Galatian mi akedo 6, ajo 7 eno 8. Ino pisine, olikhi opishi qhikevilo, khu nomu Alhou phimo vemlai, timi no kiu khusü keno tipau kholu nani, timi khunono timi lhoayela khusüni keno, paye tipau launo akitipu kholu nani ke, ikemu khunono aghungu lono khusüni keno, paye tipau launo alhokupu ju küxü kholu nani. Amqo akiniu shighi, Hosea akedo 8, ajo 7 lo pisine, Hosea akedo 8, ajo 7 lo. Panongu no amulu isü keu lo pasa pagha kholu nani. Athi nimo keu ye khilemu pesü asho shimlake. Ikemu shikulupu shepi namu inaghami no tipau chukhave nani. Hosea akedo 10 aro 12 lo, inopi, no sala ayeghi kithe hogidelo, ami kucho shosülo, eno nongu no ilauno, amlo tsüqhikeu huno kükümgha xakulupu shilo. Itehi nongu ye, ni Ampeu nongu lo xaideghi kepu doghulo kishivai, ino ighi püzü nongu shou kükümgha lepuku tsü nani. Alhou tsa phisivekeu eno achuluvekeu lo kümgha keu shilupeni. Süno ninguno atsa to küksa chinekto akeu ye, ghile ghenguno kutolo ipikeu tipau no, ningu tsa to shipüzü no cheno küksa chine shiani. Ikujo no kiu xusü keno, ikujo no apitiku xusü keno, ikujo ye tipau ghile hunani. Ike, ikujo no xusü keu piti tipau ghile huni ke ghenguno, ikujo ye ghile ghenguno kutomo sa kepu tükhudo, tipau pesü küksa chinekto ani. Xusü keu eno ghile hukeu hipau ye, ashilo kishi alu kichimi no ghile hu, apiti xusü ghile hu, ichei ime mla cheni keno, tipaqo kümtsü aghungu küxü lo ghi tipa thoshighi, ningu ye xusü acheni. Ike nino xusü akeu tipau lo, ghile hughi keghulo kilo, kuto keu ghile huni no kuto ani keno, ningu kümtsü pelo no ghi aghili kutolo peni ke ghenguno, Alhou tsa hipau pesü, ni kukuhomi qo lo küsa chinekto ani. Alu kichimi ghenguno, tsükhine küvü ighono akhotoi, kughono alu lakhi lo axapiti isüva keno, apiti isüve keu thiu ye, tsükhine küvü ighono akhoto püzü no, tsükhine küvü tipau no khilehi alo shighi ilolu keno, axabo thuhu, eno itaghi axabo jeli, axathi jeli, pu akeu jeli, kümtsü tsükhine tipau no, pano shou yepuku keve cheo no, pano alau shighi kükümgha shighi thulu pechekeu tipau ninguno ithani. Ike, kha akeu lhono, ningu timi kümtsü atho shighi, tsükhine küvü lakhi no kishi alu zala, axabo kümtsü shou yepuko no, axabo tipaqo no, alokepu shi ipeghi no, athipithe no, kümgha keu shilu cheni keno, tsükhine küvü hipau ye ningu timi kümtsü lo atho shighi Alhou no kümgha tsüpa keu ningu qo no ithulu ani. Tsükhine küvü kükümgha pesü no ningu kümtsü lo atho shi kümgha tsüpa keu hipau lo, kükümgha tsala tipaqo ningu ye kiu toi keu piti isülu kea? Alhou no aküvü kivi pesü ni kümgha tsü, atsala kivi pesü ni kümgha tsü, Alhou no ni pelo no ghi pano kümgha tsü keu tsala kutomo niu shilu püzü no, atsala tipaqo niu shilu keu lo, ningu küpülümi qo ye atsala kivi tipaqo lo, apiti kutoi keu pe ono xusüpe pani keno, tipau kümsü ju pe shiani. Aküpülü küxü lo, pütsü püloi kemi ye, aküpülü küxü lo, akumto shixi kemi ye, aküpülü küxü lo, mü ai müzü kemi ye, kuto kughoi shi püzü no tisheno, kiu toi keu piti isü masa keno, thogha kümtsü kuto kughoi sheno, apiti pesü ono, alosü no, ima ketoi, küpülümi kumtomi ye tihu toi shicheni. Ike hilihi, ninguno ithulu akeu ye, apiti isü kemi no, alu lo apiti isü keghulo kilo, apiti isü kemi no, panagho lo apiti isü keghulo kilo, pütsü püloi kemi ye kishi kuto kughoi shi püzü no, apiti peu shi sücheni keno tipau ninguno juni shiani. Timi atughu ye, alu kichimi lakhi ye, niye kiu toi kiu piti pesü no isini kea, ipi keu tipau no akimiji akhoto ye. Apiti kishe keu do, niye kiu piti pesü isini kea, alu kichimi no, aghi sono apiti sini keu lo kilo, niye kiu piti pe ono sini kea ipi apiti tipau kishe cheni. Qhedone kini no mukulo, ni kukuhomi no, apiti pesü no, küpülümiqo kümtsü lau tsükeu ye, kikimiye piti pesü no, Kristo timi kümtsü lau apiti tipau pesü tsüpani ke. Apiti tipau pesü no isi peni ke ghenguno tsüpani kehu. Tipau gholo, kikimiye piti gholo, ningu ye tipau gholo kiu sükha püzü no, apiti jeli kiu sükha püzü no isi pani keno, tipau kümsülu peni shiani, no ye kiu piti kishelu kea. Akukuho no kikimiye piti pesü otsükeu lo, tipau gholo kiu piti sükha püzü no, ghile hune kutoangela kümsüju peni shiani. Apiti kishelu veketkhau, ayeghi ghenguno kutokughoi cheni. Ayeghi shicho kutoi keu lo, apiti kutoi keu sükeu no alokeno, asübo shiaghi no, axathibo shiaghi no, axamnubo shiaghi no, aghibo shiaghi no, momu axabo jeli shiaghi pinamu, ayeghi khipau lono apiti khipau sükeu ghulo kilo, alo shi ipeghi nani keno, ayeghi ghi axabo aküzükeu acheni, ngo küzükeu acheni, isi küzükeu acheni kehu, ayeghi tipau kishe cheni. Ayeghi kutokeu kutokughoi pesü no apiti isi pani keno kümsüju peni shiani. Apiti kishe veketkhau, ayeghi kishe veketkhau, apiti pe ono vesü cheni. Akivishi vesü lu kemo kea, axüthi pesü ono, ayeghi kishe pa keu lo, apiti kivi pesü ono vesü keghulo kilo, omlo qhiqhi shighi, imlo qhiqhi shighi, apiti tipau pe ono vesü lu kemo kelo tipau kümsüju peni shiani. Apiti tipau pe o vesü veketkhau, ayeghi likhi ye lukumkha kumo kehu, aghima pesü ono apiti tipau lo, süpüzü no apiti tipau no, abo shighi lho ipeghi keghulo kilo, aghima avehupu shiakeu, kupukuno shighi axabo tipau tuchomjo lu kemo kea, chikelu kemo kea. Tsaqi kümsüju peni shiani, kiu toi kishi thui ipeghi kea, nono thui ipeghi peni shiakeu toi, nono kümsü pulo akeu toi, azüni hoi shighi, pishipo ithulu keghulo kilo, amlo qhiqhi shighi, hiye ino kümsü akeu, hiye ino pulo akeu kepighi, pishipo ju keghulo kilo, amlo kiqi shighi, jupukulu kemo kea, kiu toi kishi thui ipeghi kea. Thokha kümtsü tave kit-khau, ashe kha shighi, ghile hu kepu do ighi cheni. Kughono ghile kuhu ghulo kitoni keno, kiu piti isi keno, kiu kha isi keno, tipau kiqi lono aghili kuto cheni. Aghi sikemi no, aghi ghoni keghenguno, aghili kishi kuto cheni keno, kuto kughoi shighi kuto pe qhipuzü no tisheno, alokipu shighi aghi ghocheni. Axathibo momu ayezü jeli sikemi no, axathi sikemi no kishi ghili hu cheni keno tipau gholono aghili kuto peu cheni. Momu tükha tini jeli, momu ayezü jeli sikemi no, ayezü tipau ghili hu keghulo kilo kiu kuto pesü umu asa keno tipau kiqi lono kuto pesü cheni. Ningu ye, ni küxü hipau lo nino apiti isü pe pa keu kiqi lono, ghile huni ke, ni ghili kiu toi kuto ani kea, eno kishi kuto kughoi ani kea, ghile huni keghenguno kuto lo ishi tipi atsa hipau pesü ni kukuhomi vilo pe akeu lo, ningu ye, ghile huni kuto akeu hipau lo, ningu ye piqhepulu pesü ani kemo kelo tipau kümsüju peni shiani. No ye, eno ni ye, kiu piti vesü isi pe pani kea. Hilehi ninguno, atsa hipau küpütsa lo akeu ye akhoto shighi, ni ye, aghungu lo ghile, kuhu ghili pesü no ni kukuhomi qo vilo pe ani. Kutomo no aluche ani, eno ghile hu keghulo kike. Ghile hulu keu ye amlo kiqhe, eno kümtsü no amlo qhine ni pütsa, ikemu ita isüna ino hilehi, ni kukuhou vilo pe akeu ye. Aghungu lo ghile ghili pesü ni kukuhou vilo pe ani. Kughono Alhou tsa lakhi no, ilo timi lakhi lolo, ashiluve no alo kughono shi ngoluveni keno, timi lakhi lolo no Alhou tsa tipau no mla tsüpüzü no, Alhou tsa tipau no timi lolo mla ithive keghulo kilo, Alhou tsa tipau no xü ipeghi püzü no cheno, timi küxü lo akivi mla chekeu ghile pesü no pe ani. Ishili no phisüve keu toi Galatian mi akedo 6 ajo 7 bilo. Timi no keu xüsü keno tipau xolu nani. Nono ino keu xüsü keno tipau ghile hu nani. Kütami no xüsü keu ye kütami sala. Ikemu ikujo no keu xüsü pani keno tino ikujo sala. Akivi xüsü paghi pinamu akivi ghile hu nani. Aloküsa xüsü paghi pinamu aloküsa ghile hu nani. Kughengu, aloküsa xüsü kemi ye tipau, apiti lakhi no, ayeghi aloi love keghulo kilo lakhi shi pheküsü pinamu tipau no, abo ipeghi püzü no tilehi no küghüsü ipeghi ano. Athi lakhi pheküsü kehu no, au kichi shighi kükümgha ithulu chekeu toi, aloküsa ghi tipau thoke. Hosea akedo 8 ajo 7 lo ishi apa keu shili phisüve keu toi, panongu no amulu. Panongu no amulu isi keu lo pasapa gha xolu nani shitipe. Bible lo Alhou tsa lo ishi kimighi pepa keu lo amulu ye abo kümsa. Abo kümsa kiqi shighi kutomo lono kiche kipe tipau tsüpa keu ninguqo no ithulu ani. Pasapa gha ye, züle no momu, pulu mokeu, kümsü mokeu, kütsa kungo keu ighi keu tipau ninguqo no ithulu ani. Ike, nino amulu xüsü no pa ye, pasapa gha tipau. Pasapa gha tipau xolu nani ke ishi tipau keu ninguqo no ithulu ani. Abo kümsa isi keghulo kilo, abo kümsa piti isi keghulo kilo, paha veni keu tipau xolu chekeu tipau hile ninguno ithulu ani. Hiye khunoqo vilo pitsü kea, Israelimi qo vilo pitsü. Israelimi qo no Alhou mlani keu züqholo, Alhou kihuni keu piti isini keu züqholo, Alhou huthuni keu piti isini keu züqholo, amishi tipesü no, panongu lhou shi püzü no tipau mla keghulo kilo, Hosea no atsa hipau pesü Israelimi vilo pitsü ke. Nongu ye amunu xüsü ani, eno pasapa gha xolu nekto ani, ame kaha keu lhou mlani ke ishi tipi panongu vilo pitsü keu ninguqo no ithulu ani. Job akedo 4 ajo 8 lo ishi apani. Ino ithulu pa keu no, khunono küsa kugha hokide acheni keno, eno aküpüna xüsü cheni keno ti xolu cheni shipe. Küsa kugha hokide aküpüna xüsü kemi ye, keu xüsü keno tipau atho xolu cheni kepi. Job 4 ajo 8 lo yapa keu ninguqo no ithulu ani. Hilehi ayeghi lo ghola küdau no momu ayeghi lo xüghili lo lakhi khisa ithulu keu ye. Pope Alexander VI no pashe lo ikughune kuto akeu, pano ngove kelo pashe lo ikughune kuto akeu, ju aghakhi mo keu keu, ane kushu keu keu, kughengu no kelo mtha kemu, tipau tighi piye veni keu tipau pekithipe pae. Kugho tipau no pa kilo ighi keno, ajukhu kipeu no, ajukhu pe pinive püzü no pano mla pa, pa küsau tsüne no, piyene no mla pa keu hu, pano yeve püzü no cheno. Kütami pithive ne no mla pa keu pano yeve püzü no, pano thive keu tipau ninguno khisa lo ithulu cheni. Aloküsa khikhi nino xüsü keno tiye niu shive cheni. Akivi khuki xüsü keno tino niu shive cheni. Hilehi Galatian mi 6 ajo 7 lo Paul no yepa keu ye, Galatia lo Kristo timi kha kemiqo vilo, pano shikumto tsükeu tsa yepa keu ninguqo no ithulu ani. Aghungu lo pikhi tsükulupu xüsüni thono. Aghungu no alovi lukepu piti xüsüni thono. Khile namu ashi gha pikhi lukepu xüsü kevilo ishi pane. Aghungu pelo alovil pekepu piti khusülo, inthono, khile inamu ashi hipau no, agha qive püzü no, Alhou pulo tipau, hepdeveni keu piti khusü kevilo, tipi Galatian kakulo hipa keu ninguqo no ithulu ani. Kughengu ningu no keu khusü keno, tikhol nani, Paul no pikeu tsa, atsa thi hipau, nono keu khusü keno tipau khol nani ke ipikeu, atsa thi hipau ye aje kipishi timi kümtsü no pepimi olkeu. Itekha ghi ye akukuhou lo Paul no Galatian kukuhou lo atsa hipau pesü yetsüke. Ikemu itehi timi no pepimi ghi akeu ye, yepe kimjemi, kili kishimi, momu, alaghi thokha lo eno achine ye jeli kümtsü no atsa hipau pe ithani. Nono keu khusü keno tipau khol nani, nono keu khusü keno tipau ghilehu nani ke ipikeu pipani. Süna ningu Alhou tsa hipau chilo akeu lo. Ghile kivi huni keghengu no kuto ani. Ananu kutoi kutope ani kea. Nono khusü keu piti sho amlo kiqi shi jupuku püzü no. Ghile tipau husü ghi keghulo kilo. No ye olo kiqi pu shi ghi Alhou shikimthi keu ghile huni kuto ani keo. Nono aghili kuto akeu ye. Avehu izü ghi aghili kuto angena tipau kümsü ju pe ishi ani. Ningu küpülümiqo, nino keu khusü keno, khusü pa keu piti tipau ye kütami sala kumoe, kemi ilikhi ino isala apiti tipau khusü ani kehu. Keu toi keu piti khusü pa ghi pinamu, shosü pa ghi pinamu, isü pa ghi pinamu. Tiye ikujou ke tighenguno, ghile huni keghenguno, ningu kümtsü aküpülü no aghili kutono, kümgha keu shilino lopi, Alhou tsa hipau pesü, ni kukuhomi kümtsü lo kümgha tsü ani, chilukemi kümtsü Alhou no kümgha tsü peni, Alhou she.